Helo, Bethan Gwanas dwi. Dwi'n awdurus a dwi wedi sgwennu 35-36 o lyfrau a dyma rhif 36. Nofel ar gyfer dysgwyr lefel sylfaen. Mae yna gyfres o lyfrau, cyfres amdani ar gyfer dysgwyr, mynediad, sylfaen, canolradd a sylfaen ydy hwn. Gen i, yr awdurus. A mae o am Dafydd sydd yn cerdded yn ei gwsg a mae'n deffro un bore a mae gwaed yn bob man ac ar ei draed o. Be sydd wedi digwydd? Stori hawdd gyda lluniau, dwi ddim yn dyngos yma, lluniau gan Huw Aron, os da chi'n hoffi lluniau. Dim yn stori detective, mae'n stori... Gewch chi weld, prynwch gopi, 4.99, bargen.